Tere, head jalgpallisõbrad! Tänast episoodi alustame Tallinna sadamast, mitte jalgpalliväljakutel. Kohe on saabumas siia Soome tüdrukute U17 koondis. Soomlannade saatjaks terve nädala jooksul on meie oma Laura Jaansel. Temale silma peale panemegi. Eelmisel nädalal toimus Tallinnas rahvusvaheline sõprusturniir, kus osalesid Eesti, Soome, Läti ja Armeenia U17 neidude koondised. Soome koondise saatjaks oli Laura Jaansen. Läksime esmaspäeval sadamasse, kus Laura Soome koondise vastu võttis. Mis stuff see on seal? Kaardid. Ja siis on see tubade nimekiri, et kes kellega tuas on. Võtsin kohe kaas, see on mugavam. Ei pea hotellis mingit troppi tegema, see bussis võib-olla juba kuidagi ära jaotada vaata. Sest ongi põhimõtteliselt kohe on treeni minek ja ongi marud piskavad kotid maha ja panen treeni riided. Ja. Laura esimene ülesanne sadamas oli välja selgitada, kas buss, mis viib Soome koondise hotelli, jõuab ikka õigeks ajaks kohale. Okei, mingi buss tuleb, see on positiivne. Parem olegi, et see on minu buss. Vaatame kohe, mul on numbrimärk olemas. Nii, 212DBK. Kas te näete igasta bussi või? Mul nii halb silma nägema. Ei, see keine, kas buss tuli või? See on Eesti buss. See oli Eesti kirjas. Ja. Ma olen igaks üks vaatan. Aga see on teise numbri märgiga täiesti. Äkki see on meie buss? Soome-Eesti 228 hoopis. Ei, 904, issal juhul ma ei oska numbreid lugeda. Mis number on? 904, yes, see on meie. Juhu! Kui õige buss oli üles leitud ja laeva saabumiseni veel aega, siis uurisime Lauralt, kuidas koondise saatjaks üldse saadakse. Eva küsis mult, et ta tegelikult lähenes eeldusega, et sul on selline töö, et sa saad äkki seda igalt poolt teha, vaata. Et äkki saaksid tulla võistkonna saatjaks ja siis ma olin, kuna põhimõtteliselt mul on selline töö, et ma saan seda igalt poolt teha, siis ma olin mingi okei. Et see tundub selline nagu lahe kogemus või teistmoodi emotsioon, vaata, et olla mingisuguse teise võistkonnaga siin Eestis, võib-olla tutvustada neile Eestid kindlasti, kellelt küsivad, kuhu saab jalutama minna, vaata, siis ma olen mingi sinna, see on lahe koht või midagi, kuna ma seda esimest korda teen, aga ma midagi otseselt väga oodata ei oska, aga eks näis. Said valida ka või? Et mis riigi koondis? Ma põhimõtteliselt sain valida, sest ma nägin seda kava neil ja kuna mingid tegemised mul selle nädalal ees on ootamas, siis ma selle kava järgi vaatasin, et mis päevadel nagu, mis ajad on mul mugavamad, et trenni ajad vaata tiimidel ju on, kes teeb hommikul trenni, kes teeb lõunal, kes teeb õhtul, siis ma selle järgi vaatasin ja siis Soome koondis tundus nagu kõige parem lihtsalt nagu minu aja graafikuga klappivad, siis ma natuke mõtlesin selle peale ka, et Soome koondis on päris tugev, et siis on nagu lahe tugevat koondist nagu saatavad. Mis need ülesanded on, mis sa arvad, et sa tegema pead? Ma arvan, et saati ülesande, võiks olla mingisugused jooksvate küsimuste lahendamine on ju, et ma ei tea, mingi äkki buss ei tule vaata kohal õigeks ajaks, siis on ruttu, mina elistan, tegelen, küsin, kus on buss või praegu oli ka, mis mul nagu esimene ülesanne nii-öelda Soomest tuli, oligi see, et nad küsisid, kas oleks hotellist võimalik saada ühte tuba juurde, et seal on selline väike tervise murega seoses taheti ühte mängijat nagu isoleerida, seal juures öeldi, et korona on ta läbi põdenud, et selles mõttes nagu hullu ei ole, aga lihtsalt et ei tahavad, et teistega kokku puutuks, nagu esialgud jälgivad siis, kuidas see tervis on. Ja mina siis suhtlesingi läbi meie nii-öelda nende abilist, nende, kes mind aitavad, on ju, et liidupoolsed töötajad, küsisin siis, et neilt abi, sealt suheldi edasi hotelliga ja nüüd siis enne sadamasse tulekut hotellist öeldi, et jah, tuba on olemas ja siis saingi nii-öelda selle asja aetud. Jah, igasuguse jooksid küsimusi võib ka olla, võib-olla tahavad loomaeda minna, lähen nendega kaasa ja nii edasi, et ega muud väga oodata ei oska, et eks ma panen vaimu valmis tuleb, mis tulema peab. Ja samas hotellis olete? Ja, et seal on kõik koondised on koos ühes hotellis, et selles mõttes kohtunikud kõik on seal. Et Soome, jes, ma lepitan siis neile.
Sorry. Hello, I'm Laura. So the bus is the yellow one. Päris palju asju on neil. Loodame, et ikkagi kaub bussi peale. Oh, jam. Oho, ei mahu. Nii, see siis ka üks vist suur kohver oli veel. Aga... Yes. Mahuvad ära. No bussi sõit läks hästi võinu öelda. Pikk sõit oli küll. Ja me lähme varem, sõidame välja trenni. 5 minutit varem. Aga kuna bussijuht on siin samas, pole hullu. Ja soomlastel on enda massaasilaud kaasas. Aga meil on liidu poolt ka neile oma massaasilaud. Nad ei tea, kas nad tahavad kahte massaasilauda. See selgub. Nii et eks siin tegevust on juba olnud oma jah. Kaua nad siit sinna üles läksid? Ütleme, ma arvan, et 10 surtsu ikka läks aega, sest vaata suured need varustuse kotid olid ikka mitmekesi sinna peale ei mahu. Või noh, paar tükki mahub ja neid kotte on palju rohkem. Osad läksid trepist ka nagu kolmandal korrusel vaata spordirahvas, siis jaksab minna. Praegu on põhimõtteliselt nagu vaba aeg. 20 minutit. Ja siis lähme trenni. Aga lähme vaatame siis Laura tuba äkki või? Lähme vaatame. Meie trepist ei lähe, ma olen 5. korrusel. Üle tee on Eesti koondise füsio, et kui mul hakkavad jalad valutama näiteks sellest suurest jooksmisest. Ah, nagu siin üle tee või? Konkreetselt üle tee. Eks siis siin ma elangi. Tadaa! Siin ma elangi, jah. Kena suur voodi. Siit saan kellele külla minna, ma ei tea, kus mu kõrval elab. Tegelikult pole väga pointi vist lahti pakkida, kui kohe on jälle trenni minek. Siis vaatame üle ka, mis masti need Soome mängid on. Siin ma saan tööd teha, just vaatame ühe suur laud. Saan panna kõik oma märkmikud niimoodi laiali ja kirjutada siin tähtsaid tööasju, nagu ma siin kogu aeg olen kirjutanud. Nüüd me oleme trenni. Kohe. Paari minuut pärast on välja sõit. Selline oli esimene päev Lauraga. Jätsime ta bussi peale. Tüdrukud lähevad treeningutele, Laura samuti. Homme on mängupäev, siis me teda kaamerat ka ei jälita. Ja oleme uuesti kohal üle homme. Päris nii ladusalt. Esimene päev ikkagi ei läinud. Saatsime Laura ilusti bussi peale ja Lillekülla treeningutele. Aga tuli välja, et joogipudelid unustati maha. Ehk et Soome tüdrukud praegu peaksid juba trennis olema, aga neil ei ole vett. Nüüd kiire reageerimine, läheme voodi ja ostame neile vett. Rohkem vettiga tähes Selverisse ei jäänud, nii et... Poes käidud, Kotka tänava Selver aitas meid välja, saime 11 või 12 suurt pudelit Aura vett ja natukene poole liitriseid ka. Sõidame nüüd Lilleküla jalgpallihalli suunas. Seal Laura meid ootab. Soome tüdrukud trenni teevad. Arsti saavad vett ka juua. Selline oli esimene päev. Järgmisel ehk mängupäeval me Laurat ei seganud, vaid alustasime kolmapäeva hotellis, kus hommikusöögi lauas kohtusime ka Ketriin Striginiga, kes oli samal turniiril Läti koondise saatja. On see vist. Magab. Tere hommikust. Tere hommikust. Valmis särama. No kas siis päris valmis, aga põhimõtteliselt. No sul on trenn värsti, jah? Kohvi võtta. Okei, jõuab, kõik jõuab. Täna tuleb lebapäeva jätta. Täna pole mängu. Hommikul trenn ära ja siis annik meetingit. Nii, eile. Selle 9 oli hommikusöök. Siis läksid soomlased jalutama. Mina kaasa ei läinud. Tegid natuke mingit lindi trenni vist ka. Ja siis oli snacki aeg. Lõunast oli meeting. Ma seal ka ma ei käinud, ma vaatasin, et saaksid õigesse ruumi, et ega ma seal mingit
taktikat pealt kuulamas ei käinud. Ja oligi lõuna ja läksime 16.30 mängule, muidugi me jäime reigelt hiljaks. Või noh, kuidas öelda? Ei, no mitte otseselt, aga nagu me pidime välja sõitma 16.30. Aga me reaalsusest sõitsime välja mingi 16.48 äkki. Ehk siis ma ei tea, mis seal sada äda oli, kes unustas midagi maha. Viimasena, kus juures jooksis see, ma ei tea, mis ta füsio, jooksis bussist välja, ta oli mingi oodake on ja jooksub välja, tuleb paar meetri hiljem tagasi kõlariga ja siis hakkas reige Soome pidu seal bussis pihta ja see oli lahe. Kui ma võrdlen, noh, aegu, kui ma olin ise koondises, siis meil olid nii reiged need, või siis kindlad ajaplaanid vaata, et kui sul on 30 välja, sa oled 25 kohal vaata ja nagu mõneb mingi 5 minutit, 10 minutit varem vaata. Just eestlastel ma eeldan, on see praegugi sees. Nagu, jep. Et eestlastel on see praegu nagu, noh, sellised see graafikus hästi räige kinni pidamine, aga nagu hoomlastel ma ei teagi, mis see nende graafik on, nii kõdes, noh, nad vahepeal selle graafika järgi ei toimi, mis mul on, et nad ongi tahavad natuke hiljem või varem kuhugi minna, et aga noh, jah, sellepärast nagu, kui ma vaatasin eile ka, et kui 30 oli võtta välja sõit, siis ikka osad mängijad tulid hiljem ka, aga noh, Junnel on suma, või ma ei tea. Võibolla seal hiljem pannakse mingid kättegi võrsi tegema, ma ei tea seda. Kohal jõudes siis pidimegi vaatama selle mängijate nimekirja nii-öelda üle, et kes on põhis, kes alustavad, et seda lehte seal jagasin. Ega seal muud mul ei olnudki, lasin neil endal tegutseda, mina vaatasin mängu. Pärast tulime rõõmsalt hotelli tagasi, oli veel õhtusöök. Siis pidin natukene muutma ühte seda teise koosoleku aega neil õhtul. Aga sellega sai paika ja oligi nii. Pean Armeeniale alma pulga ära. Mis pulga? Mingi pulkad ei jaga millegi? Jaa, meil on siin tegelikult USB pulgad nende eilsete mängudega. Et need on ka turniiri poolt. Kõikidele tiimidele lähevad, saad vaadata, analüüsida teha, ärki särki. Mängus siis? Jah, mõlemast mängust. Eile oli vaata, no, kuna meil on neli tiimi, siis kaks mängust hommikupoole, kaks õhtupoole. Miks sina pead andma Armeenial mingit oma saatjad pole? Ei, neil on küll, aga lihtsalt need, no, see ümbrik toodi receptionis 4.33 öösel siis või noh, hommikul, kes kuidas, et lihtsalt need ei ole veel laiali jagatud ja siis sealt receptionist anti Katriinile, Läti saatjale siis need ja stand need mul edasi, et äkki ma saan tegeleda edasi, et oleks ise trenni. Kui Armeenia küsib äkki, kui tegelikult nii pidi äkki lihtsalt selle osa sealt, niin saanud mulle seda ka. Sest kui ma olen trennis ja Armeenia näiteks tahab vaata neid, sest nad andsid terve selle. Aga nagu mis ma pärast nendega teen, kui keegi tahagi neid? No just annan liitu tagasi, nad lihtsalt over töötad. Hello, good morning. Sorry, this is the of the games. Games are here, jah. Yeah. Hommikusöögi järel oli Soome koondise treeninguni paar tundi aega, mida Laura kasutas targalt. Ta tegi tööd, aga tegeles samal ajal ka ootamatu probleemiga. Tegi helistab. Hallo. Ja. No tšau. Mis juhtus? Midagi ei juhtunud otseselt. Soomlaste viisid veel ühe pesukotti väljaspool kokku lepitud aega. Nüüd selgitame välja, kui kiire on selle pesukotiga. Saatsin ära, et see võetakse homme kaasa ja siis tuleb reedel tagasi pesust. Et kas on jama või ja peame midagi välja mõtlema või on see okei. Eks kuuleme. Nagu... Oota, nüüd Raili listab mulle. Jaa. Kuuleme viimesel ise pesumagi. Jah, olgs. Tšau. Ikkagi viiaks eraldi järgi see kott, nii et saavad soomlased oma pesu õigel ajal. Kuidas selle tüübiga vestlus on, et on ta nagu mingi leplik või nõuab palju? Ai, hästi chillid on, et pigem just ma käin rohkem seal kannul, et ma olen mingi terekastanud seda vaja, mis kell lähme, kuidas on. Pigem ma olen see, kes küsib rohkem, nad on sellised tagasihoidlikumad ja nad noh, mingid asja nüüd küsivad sealt receptionist ka, et noh, tegi mingi koosoleku ruumi kohta nagu on küsinud, aga noh, kuna sealt nagu ka väga ei teata kõike, siis tulevad lõpuks ikka kaarega minu juurde. Nad on väga iseseisvad, käivad, teevad ise. No eile oligi, nad läksid ka sinna hommikusele mängule. Läti ja Armeenia mängule ja siis nad ütlesid varem mulle, et nad tahavad ka sinna mängule minna, panin nad taksole, 12.40 saatsin teile.
aga siis kaks tükki läksid veel sinna mängu järele, ehk siis lõpuks jõudis neli soomlast mängule, kuna mul oli Läti selle saatjaga Katriiniga oli kokku lepitud, et minu kaks soomlast saavad enda bussi peale vaata, et noh, tagasi ei tule taksoga, et noh, ühe bussiga tuleb siia hotelli tagasi, mis vaat seal on. Ja. Ja siis oligi, et Katriin kirjutab mulle, et erroris, et kuulad, siin on neli soomlast, et kõik võtame kaasa väes. Ma kirjutasin oma soomlastele, et kuulge, et te läksite veel sinna, et mis värk on, et kuidas te tulete või kuidas, et kas ma aitan teid kuidagi. Ja siis eile teatavasti oli super suur tormine ilm. Siis see mees teatas mulle, et ei, et kaks tulevad bussiga, kaks tulevad jalgsi. Küsisin, et noh, päriselt või? No mingi, jah, et me jalutasime ka sinna jalgsi. Siis mõtlesin, noh, tühja siis teiega, eks ta siis jalutage, et noh, ma ei tea. Laura, kas sa oled Arsenali fänn? Ei. See on Arsenali keskus lihtsalt. Anna, mis juba lähevad. Aga peaksid. Tere! Tere! Oma seal lõpetavad. Ja, väga hea. Siis on neil koht olemas. Saame siis pallid ka. Ütlesid, tulevad trennist. Tervis, tervis. Kuidas siis teie trenn läks? Tere! Kenast mõistusin seal all. Jää. Tore. No, meil läks pool tundi ta praegu. Ma just ütlesingi, ma ei mäletanud, jah, et te olete nii pikalt. Me pidi pooleni olema ainult. No, sa ju tead, kuidas see on, et me mängu teeme standardid ja värki ja siis läheb ikka pikemalt. No, vist pole, või no samas, kui siin pole kedagi tule peale, siis pole vist hullu, vaata. Järgmistel päevadel üldse ei ole meil kedagi peale meil. Jep, olgu, tšau. Nii, lähme nüüd palju, toome Kristulet kaasa. Tavai. Nii, paljud ongi siin. Tere. Võt see, üks on jooksu pistnud, äkki see on sinu võttist. No, sa saad kaks kotti, nii et ole valmis. Võin kolm ka võtta. Ei, no, võtame kaks ja kaks, siis saame mõlemad tugevaks. Kuhu viime need? Oi, need on. Viis siis sinna poole, kus treenerid on asjatavad juba. Sai kõik kaasa. Here we go. In Finland, women carrying only babies. Okei. Tõtsid, et Soomes kannavad naised ainult lapsi. Nii siis ma pidatki palli kõtta tassima. Nii et ma loodan, et mu treenerid ka kuulsid seda. Kõik, kes mind on pannud elus midagi tassima. Ei, ei nüüd rohkem midagi teha. Palli tantsin. Riietusruumi said. Muud polegi, on endal mingid omad varustused kaasas, ise filmimad, ise teevad enda mingid koonused asjad, väiksed väravad saad kasutada. Et jah, minu töö on praeguseks tehtud, mis seal oli kaks tundi enam vähemast trenni aeg, nii et... Ma saan aru, et nad ei taha, et me filmiks ja üldse oleks vist ka sinna. Ei, nad ütlesid, et 30 minutit on okei, et siis lada selle taktika peal lihtsalt, et aga see on tavaline ju tegelikult, et kui näiteks ka ju koondise mängud on, et siis noh, koondised ka ei taha või noh, üldse ju suured mängud, euromängud ka, et siis ju ei ka ei taheta, et oleks nagu liiga pikalt seal trennis. Haitsko! Seda sa vaatasidki, nii et ma arvan, et me võime minna tööd tegema või mida iganes. Tundub, et treen sai läbi. Et võime minna. Korme pallid kokku ja lihtsalt ikka. Ega meil nüüd rohkem siin midagi polegi. Lähme hotelli tagasi, sööme. Mis on õhtul koos olek ka? No juhu, jah, vaadatakse omse mängu asjad natuke üle ja niimoodi, et ega siin midagi muud ei ole, siin trukud, ma arvan, et puhkavad, keskenduvad mänguks. Nii ongi selline lihtne koondiselu. Jätsime Laura nädala lõpuni üksinda ja läksime uuesti jalgpallihalli pühapäeval, kui Soome mängis oma viimase mängu. Ühtlasi krooniti Soome neiud sõprusturniiri võitjaks. Uurisime Lauralt, kuidas vahepealsed päevad möödusid ja millised on emotsioonid. Esimesed päevad olid võtta kiiremad, aga nüüd viimased päevad, kui asjad nagu loksusid paika, siis oli rohkem nagu selline, et lihtsalt käisin, küsisin, kas kõik on hästi ja üldiselt oli. Neljapäeval nad vist tulid minu juurde selle palvega, et nad tahaksid reedel minna midagi teha. Ei, kus juures loomaeda ei tahtnud minna, aga tahtsid minna shoppama ja siis Eesti koondise mängule. Ja siis pidingi neile bussi organiseerima ja panin nad ise bussi peale, ise ma kaasa ei läinud.
sest et ma pidin siis naistekoondise mängu ise kommenteerima. Aga siis seisin seal kommentaatori puldis, nägin, et järsku sinised joped tulevad, et jõudsid kohale. Turniir on läbi nüüd, Soome suht kindlalt selle võitis kõik mängu. Et on see kuidagi sinu võit ka või tunned sa seda, et olid osa sellest naiskonnast? Ma arvan ikka, et see on natuke minu võitu ka, sest et noh, mina neid siin saatsin, aitasin bussi peale ja bussi pealt maha. Ja ikkagi saatja on ju ka osa tiimist, kuigi tõesti noh, nemad olid seal väljakul ja nemad madistasid, aga nagu sellekene uhke tunne on küll natuke, et noh, muidugi. Minu võid ka. Toimub sinu auks selline pidulik ärasaatmine või siis nemad siis lahkuvad ja jätavad su siia? Hommikul siis, kui me hakkasimegi mängule tulema, ootasime bussi seal fuajees alle, siis Soome võistkonna esindaja siis kutsus mind enda juurde. Siis ma näen, et mingi kinkikott on seal trukkutel kiri käes ja kõik on natuke elevil või jookses üle vastujus nii-öelda. Ja siis lugesid mulle ette väikse sellise kirja, tänukirja, ütleme nii, et väike pisar tuli mulle silma küll. Siin ongi, et tänasid mind tehtud töö eest. Ja et noh, et ma aitasin neid, olid tänulikud selle eest ja et nii-öelda olin ka siis osa nende tiimist, et osa nende õnnestumisest, et selline tore hetk oli ja siis sain ja väikseid meeneid koondise poolt, nii et väga armas nende poolt. Kindlasti väärt kogemus, mida veel siit kaasa endale võtsid. Jaa, ei, väärt kogemus, muidugi väga lahedad emotsioonid. Noh, minu jaoks esimene kord, kui ma olen selline võistkonna saatja, et noh, üks asi, mis siit tuleb kindlasti kaasa võtta, tuleb alati küsida, ei tohi midagi eeldada, et rahulikud asjad läbi rääkida ja noh, kõik on võimalik, et lähed oma palvega seal hotellis kellegi juurde, siis üldiselt saavad need asjad paika, et tulebki suhelda, olla nii-öelda ärk peal kogu aeg, mõelda võib-olla üks samm ette, et ma ei tea, homne päeval on mõelda läbi, et kas kõik klapib, et siis saab juba ennetavalt mingisuguseid noh, muudatusi teha seoses mingisuguse bussisõiduga või midagi, et jah, tuleb lihtsalt olla selline agar, käia küsida, olla lihtsalt rõõmus ja ma arvan, et sellest alustuseks piisabki.